Welcome back to Big Name Media. It's been a while. It's been a while. We're on our way now to the Nelson Mandela Bay Tents vlog. We're going to vlog. Come on, be there or be told. Come on, be there or be told. Come on, let's go. Come with us on this journey. Let's go. Middag allemaal, ons is vandaag hier bij die Nelson Mandela Bay Tents hier in de spits. Vandaag zit ik hier althans van een grote legende. Coach B, allemaal in, coach als pakvat. Coach, kan coach ons een beetje meer vertellen van Nelson Mandela Bay Tents? Kijk, Nelson Mandela Bay Tents is een groot competitie op het ogenblik. Hier zo in die Nelson Mandela Bay area. Ons is vandaag hier zo bij de wedstadium in de spits. Het is onze derde edition van die tournament. En zoals je kan zien, die tournament groeit elke jaar. Ons heeft meer spannen dit jaar. De spannen van George, spannen van Uniondale, Queenstown, spannen van de Kaap. So, die toernooi raakt net groter en groter. Prachtig, coach, het iets goed weer. Die zeggen met coach, wat betekent die voor onze clubs en onze jongkinders in die Ooskaap? Die rugby seizoen is nou klaar. Die hardmertelige seizoen van die Grand Challenge en waar onze players nou een tijdje heeft om een beetje te ontspannen en hulle ook geniet in een festival way. Want dat is wat die toernooi brengt, zoals je kan zien, coach. Wat betekent het actually voor onze mensen? Kijk, zoals voor onze mensen, dit is een samenkomst, is een goede ding voor die gemeenschap. Onze gemeenschappen is zo divided en geteisterd door drugs en gangsterisme en allerhande snaakse dingen. We staan hier in hierdie toernooi is een tool wat ons gebruikt om onze gemeenschappen weer bij elkaar te kunnen brengen. Als je gaat zien, hier zo onze teams, hier zo team, meestal rivals is die jaar, maar vandaag, die toernooi van vandaag, speel hij mannen samen in één spannen. En dat is wat ons proberen hier zo doen, is om allemaal samen naar één plek te brengen. Goeie. Baie dankie coach. Hopelijk gaan die event groter, nie hopelijk dit gaan groter en beter raak elke jaar. En dankie vir die wat coach zullen doen, man. Nee, se plezier, maat. Je hebt bijgezien, hè. Volgende jaar gaan ons internationale spannen hier zo. Prachtig. Hoor jullie dat? Hij is exclusive, actually. Hij is exclusive. It's exclusive, yeah. Very much exclusive. We're gonna have international teams participating in Nelson Mandela Bay Tents come next year. Thank you. Cheers, guys. Thank you. As nicer. Lekker guys. Big Name Media, gents. Big Name Media. Progress. Nelson Mandela Bay Tents. Come on, pro. Lekker boys, lekker. Gardens Progress, Nelson Mandela Bay Tents. Welcome back to Big Name Media. We're at the Nelson Mandela Bay Tents. We have the Roosters here all the way from George, the Western Cape. Ik ga laten coach om zelf introduce. Coach, wie is coach? Man, ik is baie meer bekend als Jola, maar ik is George en mijn van is Fredericks. Yes, sir. Zeg mij coach, hoe lang speel coach voor die Roosters? Hoe lang coach die Roosters? Ik heb gespeeld nog heel tijd voor die Roosters, dus nu al 5 jaar basically wat ik speel. Ik is in mijn tweede jaar van player coaching. Ja, dat is wat ik doe. Basically de fitness, die conditionering, player coach. Coach, hoe vond coach die tens? Hoe vond coach die tens zo in de spits? Man, ik is nou hier voor mijn eerste keer en ik is helemaal impressed. Ik wil zeggen dat die ouens is gedelen, alle tijden waarop ons beginnen, alles is achter elkaar. En dat is lekker om te zien, man. Als tijd reg is, dan weer die volgende span zomaar uit. Dus onze volgende is ons die schedule gekrijgt. So ik is helemaal impressed met die setup wat die is. Alles wat opgezet is. Die Red Bull tenten aan die kanten van die Zuzu. Dat is uitstekend. Ik zie die borgen het ingekomen hierdie competitie. Yes, nee, reg coach. Coach, wat zou coach zeggen? Wat is coach zijn kansen? Is coach moet een predictie maken, coach, in je opinie?
My prediction sal wees ons wen die kompetisie. Dit is waarvoor ons hier is. Ons het onze eerste wedstrijd nou gespeeld tegen Go Steppers. Hulle is daar van die kant van Uniondale, ook deel van SWD. Yes, coach. En ons het hom straks sommer afgetrap. Ons het sommer van die begin af verwys, maar dit is waarvoor ons hier is. Yes, coach. En ons gaan nie die lem neerlê nie. Ons gaan die lem net skerper maak en al harder gaan. En beter doen op die vorige competitie toen ons hier was. Goeie coach. Ik wil net meer vragen over hoe was die preparation, hoe was die coachelijke preparation voor die toernooi? Man, ik kan vir u sê vir die toernooi was onze preparation niet zo goed toe. Yes. Maar ik kan vir u sê al die preparation wat ons voor het gehad het, want ons het in Riversdal in die Maitland Jou competitie aan deelneem wat 7 was. En daar was Klipsteen hard gewerkt. Yes. So ek dink die voorbereiding is al reeds gedoen geweest. Die weekse werk was meer geweest oor wat wil ons doen? Hoe wil ons het doen? Kan ons execute? Hoe gaan ons het execute? So dis basically al wat ons vir die week gehad het, maar ons het hard gewerkt aan dit wat ons wil doen. Defensive pattern, aanvallende pattern, attack, 3-3-4-1 pot. Dit is al die type van goed wat ons die week aan gewerkt het. Yes, coach. So, alle sterkte met vandaag. Weet coach gaan nou langs die kantlines en ook op die veld is. So, alle sterkte van wat coach die games coach hulle nog moet speel. En ja, dankie man. Baie dankie man. Hy is vir jou ook man. Dankie waardeer. Big Media is weer terug saam met nog 'n rooster. Die manne van die Weskaap is hier in die Ooskaap om rugby te speel. Zelfs om die hele competitie te winnen. Ik ga naar die grote ijster om zelf introduce. Goedemiddag, mijn naam is Craig Boysen. Ons is Alipad van George, vertegenwoordiger van Roosters. Ons zien uit naar een goede competitie en ik wil ons als span moet baie goed varen. Craig, zeg maar, hoe was die eerste game? Hoe was het gevoel geweest om hier op het veld te wezen? Ik weet die seizoen is nou al zeker een maand of 2 klaar. Hoe was het om die benen los te maken? Om eerlijk te wezen, ons een beetje zwaar beginnen. Ik denk is die traveling van gisteren. Ons is nog gisteren allemaal nog werkzaam geweest die dag. Ons het die middag beginnen travel en we zeker zo net zo voor middernacht hier aangekomen. Dus ik zei, een beetje gesukkel aan het begin, maar ons het vandaag in onze strijd gekomen en daarna weer net goed gegaan. Zo ons hoop dat het zomaar voor de hele dag op die level kan blijven. Zeg maar, Craig, hoe is spannend tussen die mannen? Hoe is die camaraderie? Hoe gaan die ons aan? Roosters is maar altijd voor ons aan het oor die kultuur. Voor ons aan het oor die kultuur. Ik denk ons komt nog wel een geruime tijdje aan. Ons doen baie goed in termen van wat ons wil achieve. So, ons is een broederschap, een vriendschap eindelijk. Ons is allemaal maar, zoals ik kan zeggen, onze chums. Ons speel niet voor diezelfde clubs, maar als ons samenkomt kan je altijd zien, maar ons is die liefde voor elkaar. Lieflijk. So ons, ja, die cultuur is baie goed. Eerste jaar die Brie Nelson Mandela Batains, julle as 'n span, was julle van tevore hier? Ons was 2 jaar geleden het ons daar bij Daniel Pina. Okay. Het ons de eerste keer deelgeneem. Ons is daar in die quarterfinals uitgeval. So die is onze tweede keer wat ons bij die Nelson Mandela Batains is. So soos ek gesê het, ek hoop dat ons jaar een stapje verder kan gaan en sommer heeltemal vat. Die laatste vraag is, wat denk je overal van die setup, van hoe het opgezet is, die organizers, wat denk je van die event? Ik denk het is een goede setup, ik meen die ontvangst is goed geweest, ons die aankom, ons het welkom gevoel, ik kon zien dat het een vibe geweest. En even zoals het nou aan kan, ik kan zien, allemaal is op een eigen trend, maar ik kan zien dat daar is definitief ontwikkeling en ons is bezig om voren te gaan met die ding. So ons vat het soos wat het komt. Kijk, en die tweede laatste vraag, ik heb al die laatste vraag gevraagd. Zeg me, hoe is die rugby daar in die Weskaap? Voor ons wat nou niet die rugby daar kennen, in die Ooskaap, ons zien altijd video's van wat daar aangaan en livestreams van games en zo aan. Hoe krijg je een beetje een klein inhoud van hoe het daar kan? Kijk, ons spelen baie fysische games, soos wat ek gesien het dat die ouens spreid die bal, like Gardens het daarvan speel laas jaar met hy, dink het was die Patel tournament wat hulle gespeel het, hulle het baie goed gevaar, ek sien die ouens stretch die bal, even in die weather conditions wat het was baie nat geweest daar naweek, maar die ouens het nog steeds die bal wyd gevat. Ons speel 'n baie physical game daar in George, maar dit is 'n mixture van 'n fysische game, maar ons kan ook die bal wyd vat, so het hang eintlik maar af wat die dag expect of wat ons op die dag kan doen. Of wat die dag van ons verwacht. Baie dankie man, voor jou tijd bij uitgekomen om je Big Name Media samen te gesels. En alle sterkte. Baie dankie. Marcus Plaik is hier samen. Founder van Android Academy. Marcus,
Sê my, wat dink jy van jou span hierdie jaar in die tennis tournament? Ons het maar net ingeskryf om te kyk wat kan ons doen hierdie jaar. Om te kyk hoe vorder ons en hoe ons na vorentoe gaan. Nee, lekker. Sê my, die wat nou nie Android Academy ken nie, die academy waar jy begin het, kan jy ons miskien nou meer explanation gee wat julle doen? Kyk, ons is 'n akademie wat sorg vir enige ene wat belangstel om rugby vorentoe te gaan. So, dis hoekom ons Android Academy het. Vir diegene wat wil join, waar is julle gebuis, Android Academy? Ons is gebuis in Bloemendal, Minister, okay. En waar kan hulle kry as hulle kinders wil inskryf en wat is julle uitgroeps? Okay, ons waar ons kan kry is op Facebook en op YouTube. Op YouTube. Waar julle owner en founder Marcus Plaatjies. Marcus, ander vraag is die, wat dink jy overal, wat dink jy van die toernooi wat jy aan mekaar gesit is? Ek dink dis 'n goeie toernooi net om die talent te wys wat in die Ooskaap is. Yes. En soos jy kan sien, baie mense is meer baie relaxed na die groot rugby seisoen wat ook klaar is en ek dink dis 'n lekker tyd vir ontspan en om net lekker manne om lekker rugby te speel en ook te kuier langs die veld. Yes. Lekker Desember te niet. Yes. Maar verder is 'n goeie toernooi. Yes. Marcus, baie dankie man. Dat jy saam gesels vandag. Ons is op dag 1, Nelson Mandela by Tens. Ek is hier saam Simondre Hannes, captain, player of Android Academy. Hannes, wat sê jy my vriend? Right kan mense. Nee, alright, quite. Sê my Simondre, wat was die preparation geweest vir die toernooi? Ek kan ons speel nou, ons gaan nou 3-4 maande vir die toernooi. Om te kop op die toernooi was ek en sê kyk, ek het wel doen gemaak is. Yes. Ek kan nou almal ken omstandighede en allerlei skille van ons. Die enige ding wat men die oomblik se lewe nog aan staan en allerlei gelukkig maak staan so. En dan ons mekaar gekom en ons sê ons gaan se broer by staan en ons broer speel en kyk hoe se broer. Yes, Hannes sê my, wat dink julle wat is julle kanse om die toernooi te vat? Ek sien julle groep soos jy kan sien met die oog. As julle groep lekker uitgebalance, like julle het 'n variety, 'n mixture van 'n groep spelers. Sê my jou persoonlik, wat is die kies tussen die manne? Kyk, dit is ons is reg, ons is daar wat ons wil wees. Kyk, om eerlik te wees, vir ooit na te kom, ooit nie gekom om te kom, sal ek kom jou neem. Yes. Ons as jy vir iemand sê jy gaan nou nooit net in deel te neem aan hierdie wat dan ons plan is om ooit die kom te mooi te wen. Yes. Staan nie bo. En ek dink ons span is lekker gebalance. Lekker forwards en lekker backs, all-star boys en alle goed staan. Lieflik. Ek dink reg ons kan as ons verloor gaan ons net in onsself verloor staan. Lieflik. Simondre, weer eens baie dankie man. Baie dankie dat jy al die tyd opkoop om saam met ons te gesels op die channel en alle sterkte vir Android Academy. Vir vandag, vir môre en ek wens julle vat als. Veilig. En we see what you doing there. Veilig. Nelson Mandela by Tens, ons is hierso in die spits. Kuier lekker, kyk lekker rugby. Vandag het ek 'n manie wat baie mense ken in die baai in PE. In die rugbykringe, die man het gespeel all over. Die man sy stempel dik gemaak. Hy's nou nie Weskaap nou, maar gaan hy meer introductions gee vir ons van waar hy nou die oomblik speel en vir wie representeer hier in die Tens tournament. Ja, thanks bro man. Ik voel snaaks om terug te wees. Ja, wat lang geweest. Maar ja, ik is klein in klas en oorspronkelijk van Galvin. Maar ik ben met Galvin nu al niet begonnen. Zo, ik moet nog ik is zo trots erbij. Yes. Zo trots erbij. Maar tot ogenblik is nou in de Weskaap bij Progress George. Het is een groot club in deze video. Baie experience, baie. Opgebouwd aan hij kan. Maar ik is nou hier, ja, is maar er bij Tens. 2 jaar, het is nou bij Legends 24. Maar het is een groepje van George man, so ik voel geëerd om een beetje andere provincie te representeren. Ja, maar ik weet niet. Hoe was jullie preparation man? Ons sien hier die atmosfeer is lekker carnaval man, is na die rugby seisoen. Almal is hier om lekker te ontspannen en om rugby te speel. Hoe was jullie preparation? Was het meer ernstig? Was het meer relaxed? Was het meer relaxed week? Het was een relaxed weekje om ergens te wezen. Onze overlegging was het COVID. Onze met maskers oefenen, had ik niet. Onze met maskers oefenen. Ik zou misschien nog zeggen, maar onze met maskers oefenen voor de hele week. En
dit het ons gehelp om ons tweede asem gehoor te kry. En so Stellenbosch is 'n goeie span en dit ons eerste keer met hulle en ons het oortuigend gewen. Maar ons kom in as die underdogs en ons like it so maar ons voorbereiding is baie. Goeie. Clayton sê my was daar baie fatigue geweest vanoggend met die eerste wedstryd. In terms of julle obviously het getravel uit George uit PE toe. Sê my hoe was dit julle goed gerus daarom gisteraan? Hoe was dit geweest vanoggend toe julle uitdrap? Definitely was baie fatigue vir jou want vir sommige van die manne is die eerste keer wat hulle uit hulle provinsie speel. Want dit is baie groep en klompie youngsters. Maar ons het ook ervaring met 3 spelers wat buite kan die land al gespeel het. Daar was fatigue hier en daar, maar hoe kan ek sê ons het ervaring maar hoe die klein hoekies bou. Maar soos ek sê, ons is fatigue ek veral wanneer ek lank as in die Ooskaap gespeel en ek voel dit en ek voel die lug trek wanneer dit lank. Jy is iemand wat ondervinding het. Jy het in die Ooskaap klub rugby gespeel. Jy speel nou currently in George in die Weskaap. Sê my as rugby style en ook as 'n kultuur difference compared to Ooskaap en die Weskaap. Vir die wat nou in die Ooskaap is ook vir daai in George as jy meer inligting kan gee aangaande dit. Kultuur definitief was 'n groot verskil. Daar is in die Weskaap is hulle is broers, hulle het 'n bond. Yes. Maar in die Ooskaap ek nie sulke broerskap enige plek. Yes. Never quote broers sal ook nie kry nie. Broerskap enige plek in die Ooskaap. Jy weet mos dat dit van hoe hyself was baie mense oorgewerk op verskillende maniere, verskillende ways. Maar hulle my opbouer het met toe daar in die Weskaap en ek het 'n groot vriendekring ook in die Weskaap. It's different but ek geniet dit daar. Baie dankie Clayton man, baie dankie waardeer dat jy saam ons gesels. Goeies en sterkte vir julle. Dankie man, sterkte vir julle ding. Ons maak 'n podcast in hier. Ja, lekker. Nelson Mandela Bay Tents, the Nelson Mandela Bay Tents. We are lucky enough, we have a lot of people from the Western Cape here today, in the Spets, in the Eastern Cape. I'm going to let Coach introduce himself to Big Name Media. Coach? Welcome, my name is William, head coach of Crusaders George, and also the founder and head coach of Legends 24. This is Legends 24. Coach, tell me, how was the preparation leading up to this tournament? The preparation we had so many lows, more lows than highs, but eventually we got a team together. We actually met this morning. Today? Yeah, I actually met this morning and then we went through some stuff. And yeah, everyone understand what we want to achieve and everybody bought into the plan and then we will execute it. Yes, Coach. Tell me, Coach, did some guys travel from George all the way here? Yes, we have a few guys from George. We also have 1 or 2 players from Cape Town. Cape Town, Coach. I see there's a lot of Galvin Academy players as well. Yes, in the mix. Yes, and how's the pre-training this morning? How did that went? Did the players? I know it's probably not a long time that they've been together, but tell me, how did they gel this morning in training? Yes, the training went very well. Yes, Coach. I'm very impressed with the skill level of the academy's boys. Really they impressed me with the skill level and how quickly they swiftly moved into our systems and how quickly they could understand the person. Nice, Coach. Considering they've met today, how's the camaraderie? How's the communication between them? Considering they've basically met this morning. I must actually say it's very well because I was actually shocked to see how the guys interact with one another and the level of respect they have. And they all of them, they have one goal at the end, and they just want to make their families proud. And they want to make the communities proud. Coach, from my side, I want to say thank you. And lastly, I just want Coach's opinion. How do Coach think
how is this tournament in general? How is it set up? How is it being organized? How the coach? What's coach's opinion regarding this whole tournament? Yes, my personal opinion regarding this whole project is it's well planned and well executed. I was actually referring to how the live draw went on Facebook Live and the level of standard of professionalism it was dealt with, and even coming to the event, the security and the medical support staff is well planned and well executed. So well done to the organizers. Well done to the organizers. Well done. Coach, if coach has a small message for our young people that normally gets bored by big schools, and what message would coach give for them, or advice basically would coach give for them? I would tell them, remember who you came with. Always remember who you came with. Before you leave, remember who you came with. Make sure you leave for those people. Many a times that you meet friends and people along the way, they are there to build you, or they are there to be a withdrawal or to be a pullback in your life. But always remember who you came with. Make sure when you leave with them. Thank you so much, Coach, for taking time out to talk to us here on Big Name Media. We are watching you guys from afar over there in George, and keep on doing the good work. Thank you, Coach. Thank you. Nelson Mandela by Tens. Nelson Mandela by Tens. Ik heb vandaag player coach vandaag. Coach Johan Zainkies hier bij mij. Coach, zeg maar, hoe was die voorbereiding, coach? Ging het mooi? Van de afgelopen 3 weken, als we kijken Yes, coach. Zeg mij, coach, hoe is die camaraderie onder die mannen? Hoe was die feest geweest gedurende die week? En dat is nou na die seizoen, harde seizoen geweest voor baie van die mannen wat nog speel. So, zeg mij, hoe was die feest? Het is een paar weken, van die eerste 2 weken. Hij had het dus thuis, bij ons was nog. Was echt de beste. Na een week was het bij lekker gebeurd, ja, ons het alles enjoy, verstaan je? Zo bij ons is baie positief. Lekker coach, coach, wat een coach van vandaag zo'n competitie is. Coach het team dat coach hulle weer gaan speel en wat een coach persoonlijk, waar kan coach hulle, hoe ver kan coach hulle gaan? Dat wil ik zeggen, je kan zien hier zo, alles van de games, en coaches verstaan je zien, zal hij ook gratis verstaan je. Maar je kan zien je ouders, je kameraden verstaan je, en je ouders, je broerschap. Maar kan ik zeggen voor jou, ons gaan kijken naar voren toe, verstaan je? Kijken naar voren toe. En een meer persoonlijke question, coach, ik heb gezien hoe druk is dat coach hulle was heel week op sociale media, hoe coach hulle geoefen het en allerlei. Sê my persoonlijk, hoe is coach hulle fitnessvlakte? Hoe is die fitnesslevels, heb je coach gaan ook veld vat? En wat dan moet bestaan is coach een positief? Kan ik zeggen voor jou, dat ik verstaan ik kan niet spelen, maar ons fitness is baie goed. Ja, lieflijk coach, alle sterkte voor coach hulle se game vandag en ook coach hulle van als ik het al nou Android Academy die jaar gesien, maar as ek op enige gesigte sien op 'n team dan bring dit almal met ben coach. So goeie so vandag coach en al dit mooi vir ons. Dankie coach. Dag 1, Nelson Mandela by Tens. I keep on butchering that, Nelson Mandela by Tens. Ons is hier met P. Alagoons, Legends, se kaptein, Keppie. Wat dink Keppie van die toernooi? Keppie se honest opinion oor die toernooi, die spanne wat hier is vandag? Ik denk dat het op een minder rugby wat ons kan zien, die afgelopen dag wat we zien. Ik denk niet wat de geld waar je kan uithouden aan voet wil wees. Ik denk dat er baie talent wat je kan zien. Baie talent wat ons kan zien. Ik denk ons als een provincie kan het voor ons gaan ontwikkelen. Hierdie talent wordt raak als we wat voor ons gaan. Keppie, op een meer teamperspectief, sê my, hoe skep julle se team? Skep julle 'n mening het, hoe skep julle se squad? Ons spelen die division champions, ons spelen met jongen, vandaag is het enige in ons dag, maar als ik zeg, die mannen spelen van focus en ze zijn steeds discipline, en dan is het net vlak op de grond.
Dankie. Ik heb hier, ik heb hier als kijken naar spannen wat aan vragen speel ik. Als er misschien een span wat uitstaan of wat ik heb hier ook geweet wat ik heb hier, wat misschien voor een probleem kan wees of als ik heb niet. Ik kan alles spannen. Rugby is het ding wat net op het krijg je er uitteken en dan kan je die hele ding veranderen. Dus wat ik zei, alle spannen wat hier is eigenlijk afhankelijk van die talenten. Ik heb hier die voorbereiding van de Legends. Hoe was het geweest? Hoe was die preparation geweest? Ons was baie voorbereid voor die Legends toernooi. Ik moet zeggen, is baie talenten wat nou doorgekomen daar in terms van onze voeten. Oh, Lilo. Laatst keer het ons een beetje gelekt op zekere punten, maar die jaar is ons daarom ook goed voorbereid en we hebben respect op toekomst. Ik heb je dankie en alle voorspoed voor wat voor in die toernooi. Ja, dankie. Jullie zijn geschakeld bij Big Name Media. Hier samen met Baba Idris en IS. Keegan Botman. Keegan Botman. Van die Blues van waar is jullie? Van Newtonijk. Van Newtonijk. Ja. Oké, hoe vonden jullie dag zover? Nee, is lekker man, lekker vibes zo. Lekker met die skaren hier zo wat zit en biertent wat aangaan. Nee, is lekker vibes zo man. Als ik Dank je. Okay, you guys are tuning in with Big Name Media. The one and only Baby Idris. Ik kan zien samen wie? Movesy van waar is hier? Queenstown. Hoe is die luchtdruk die kan voor je op de? That's not a factor. We're still in the Eastern Cape. It's not a factor. Okay, how's the tournament so far? Tournament's alright, yeah. We've been watching some crazy good footy here. Well organized tournament. Credit to the organizers. That's all we can say. Thank you, Anything else you want to say? Who's your next mix against? Jeez, don't really know, but it's a team in green. In green? We just focus on ourselves and do what we need to do. Come on, that's the spirit. That's for enjoy now. Thank you. Cheers, thanks, man. Sure, Jets. Ja, Mandela Bay Tens, all the way from Big Name Media, Baby Idris. So what y'all guys? Lekker goedkoop kosties. Lekker nice kosties, julle. Spice and ice. Anything you want to say, sir? Well, I don't know. Spice and Ice is here enjoying himself. And yes, plenty of chows. As you can see, the Owens are buying lekker burgers and chips. Our special mutton and burgers. So yes, enjoy guys and come. If you don't see us here, you're going to get us by Playland. Playland, Summerstrand? Yes. Playland on King's Beach. There we go. Queen Dijo. Hi guys, how are you? Good and you, sir? No complaints, you guys are busy. Yeah, we are busy, sir. What's on the menu? We have bunny chowers, we have burgers, we have chips, hot chips, we have Russian rolls. What's your number one? The number one seller, yeah. The number one is bunny chow. Bunny chow. Oh, they love the bunny chow. Yes. Mutton bunny chow. It's chips inside. Oh, quarter. Yes, a quarter. Yeah, chips inside, burger, lettuce, and the cheese. Okay. So come out then, guys. The Queen Dijo. Queen Dijo. We have chip and dip. Hi, y'all. Hi, y'all. What y'all doing? All good and yourself? Woohoo! Chip and dip all the way from the border, Colsona. If you don't get him here, you're gonna get him there by Playland. Am I right? Yes, the number one. I remember when I was still a child. Woo. Number one seller was my favorite. Yeah. What do you have on the menu today? What's your number one seller? What's your number one seller for today? Number one seller is a Lexus for 50 rounds. Really? Yes. Okay, so you come on guys, don't miss out on this special. And then we have Yoba Trading Enterprise menu. Here's the menu, guys. Come out. Look, there's the yummy food. Hello mommies, here's the beautiful ladies. It's behind this nice setup here. Anything you want to say, mama? I'm looking forward for the people to come here and buy, because we've got the beautiful menus. I saw them, yeah. Yeah. What's your number one seller here for the day? What? The number one seller for the day. Special? It's a hot dog roll. It's a bratwurst roll and a burger with chips. Oh, with chips? For how much? It's 70 rand with chips. Oh, with chips? Beef burger with chips. Come on. And a bratwurst roll with chips. 65 rand. And the pork braai, bratwurst, and the chicken
And the roll, it's 8 rand. Okay, thank you, Mama. So guys, come out now. Yoba Trading Enterprise. Come on, guys. Come on, guys. And then we have this setup here, guys. So if you a sweet lover, you like donuts, spiral potato, chicken strips and chips, JK and MI donuts. Come on, guys, don't miss out, man. Don't miss out. Look at this spiral. Looks so yummy. And here's this lady behind this kitchen. Anything you want to say, ma'am? I'm Belinda from JKMA Donuts. We do the nice donuts, spiral potatoes, and like a loaded fries, and we do like a cheese rations and chips. It's excellent, and buffalo wings is also very popular, and the chicken strips and chips. Come on, come on. What's your number one seller for the day, ma'am? Sorry? The number one seller, what's on special? The one that's selling the most? It's the spiral potato and the donuts. Oh, so they love it. They love it. They love it. The donuts and the spiral potatoes. Yeah. That's nice. They always come with something new, new idea, and something fresh. Okay, so if we don't get you guys here, where can we find you? Every event there is, or they can phone me. The telephone numbers is there. Can I give you the telephone numbers? Just check. There's the telephone number, guys. And you can also give it. And every event they can book us. Okay. You heard that from the first lady herself. Thank you. And then we have this all the way from Spur. Woo! Spur, come on! Come on! Come on! If you want steak, ice pine, come through, you're gonna get it, yeah! There's the chef, y'all. Anything you wanna say? Nothing much. Just invite everyone to come and have a nice spur or cheeseburger. And we have some nice cool drinks as well. And chips. Come on, come on. Come on, people. Beef burger. You see, if you want to do that 100 Rand challenge, you can come out now and have some fun. You can do that 100 Rand challenge. Maar eerste keer wat ik zie Spur te trokkie, julle. Yeah, Spur on wheels. We bring the burger on wheels. Come on, come on. We bring the Spur chips on wheels. You see, and Edric now she's gonna spoil the figure now with some burgies. Yeah, no. How was the game? 6 matches. I'm so tired. 6. But we won all of them. Come on. Finals tomorrow. Come on. Why are you not the Protea yet? Oh, I'm playing in a World Cup next year. Indoor. Under 23. We have a Protea here. Come on. Come on. Enjoy that. Thank you, Ella. The food wagon. Ooh, dit is. Wat zeg je? Wat? Ik zie je kop all over, joh. Nee, ik like je support, man. Ik like je support. The food wagon. Jelle, hier is voor jou varieties van kosten. Als jullie wel 100 Rand challenge doen, kom uit. Kom uit. Als je 100 Rand challenge op TikTok doen, kom doen het hier zo. Hier is Ali lekker goed. Hier is Ali lekker goed. En hier is die mooie mensen wat achter die lekker kosten is. Jelle, kom support die mensen, man. Kom support die mensen. Die mensen zijn al vroeg op in die straatpayments ook, nee? Straatpayments. Verstaan die zo, moet niet komen, niet geld hebben, moet niet komen. Kom tip. Kom tip met die mensen. Dank je, Jelle, nee? Dank je. Yes, de Innegrounds Craft Coffee. Biltong King. Oeh, hier zijn mensen. Hier zijn mensen, hier zijn mensen met een lekker sterke biltong. Rustig man, rustig man. Ik is altijd van Big Name Media. Wat zie je, Boeta? Nee, I'm lekker Boeta, joh. Nee, kan ik klaar niet. Ik zie jullie het lekker paard. Het is drivers. Ja, het is drivers. The bow is flying. I can see you must get more. En dan is de Fitty Beef, het Sally Biltong. The Moerbei, what is the Moerbei? Moerbei is a mixture of everything, bro. A babalash mix. So it's a babalash mixture. Okay, so if you guys don't get you here, where can we find you? My bro, we have a stationary place we stand. We check here in Utrecht. Oh, Utrecht. Yeah, Utrecht. So you guys based in Utrecht? Yeah, we are currently we're based in Utrecht. Okay. So yeah, we have different locations we stand because most of our times we at events, weekends. Check. So yeah, we're quite busy. Guys, come on, you can see us.
Die bakkerij leeg jullie. En kijk jullie gaan niet kwijt als we die man niet. Als je echt mensen. Big name media, Nelson Mandela bekend. Look at Angus Human. Garrett van Heerden, the legends are warming up. Look at Bias, a legendary player for Gavin Wallabies. Look at Jackie Randall sitting over there. As lekker hier die tents man, as lekker hier. Ek het Baba Idris ook hier nou. Baba, wat sê van die tents? Julle is ingeskakel met Big Name Media. Ek is Baba Idris, the one and only. Gewen op hierdie Saterdag in sy lewe. Daar's niks beter as om my broer nugter te sien nie man. Mense. Die bende raak, ons geniet ons hier by die tents. Like die atmosfeer is lekker hier so. Dis carnaval. Kyk hoe Angus Human. Die ou kom uit Graafrenet uit. Hy gaan al ons lede vandag teenwoordig. Maar ons geniet ons hier man. Ons geniet ons hier definitief. Maar Idris, wat is jou perspektief van die event? Ons is nogal hier is 'n halfdag hier so. Sê my hoe lyk dit by die tents? Ek moet sê die atmosfeer is baie great. Eerlik gesproke, die atmosfeer is atmosfeer. Er staan baie mense van verskillende plekke hier so. Dis mense van Queenstown, Suidwes-Kaap, nie in Duilele. Soos mense wat regtig van ver gekom het om deel te hê aan die Nelson Mandela by tents, amper sê ek George tents. My hart is so by die George tents joh. Maar dit was afgewees hierdie jaar. Ek moet sê mense kom uit. As jy moeite werd, ek moet sê die borg het deurgekom. Nee, die borg het regtig deurgekom. Okay nou, wat sê jy van hierdie dag? Shout out to the organizers. Dus, writers, Coach B, Pakvat, shout out. Like, he's brilliant, die Tapali, the main Phillips, like, die setup is brilliant. Like, dit is my eerste keer hier, ek het baie van die event gehoor, maar ek het nooit hier uitgekom nie. Maar om hier te wees en om het basically te aanskou, as jy dan mis jy grootliks uit, genuinely. En ek glo stellig na later, toe gaan die atmosfeer nog net op. Dit gaan nog net optel. Like, if you're not here, why not? We're out here, we're outside, and we're just enjoying the vibes, enjoying the rugby. We're teammates at club level, playing now against each other, maar die camaraderie is daar, die gees is daar. Die mannen doen het vir die liefde van rugby. Ons het soos Baba Idris gesê, ons is manne hier van die Weskaap, waar die is vandag, wat uit George gekom het, getravel het, manne uit Union Dale wat getravel het om hier te wees vandag. So, Coach B, dus, like, die is a winner, great planning, great organizing, well done. En ek wil net sê, daarse ding is die manne vat mekaar vas hier so. Is getackles, is gegoosie, is gesteffie en is gebamper in plaas van dit so. En wat ek kan sê is tens is nou weer iets niets vir my. Ek dink vir jou ook nie. Ja, totally. Congratulations, Bambili. Well done, ladies. Well done, congratulations, guys. Congratulations, all of us legends, back-to-back champions in the Veterans Division. Thank you, gentlemen. Thank you so much. I'm going to count you down. I need one more to count you down. But before we do that, I want him to hand over the cash to you. Mr. Van Aert, can you please hand over the cash to the gentleman over there? First place is 60,000 Rand, ladies and gentlemen. 1, 2, 3, 4. That is your champions of the 2025 NMB teams. Congratulations, Titans. You are allowed to take that trophy in the